Kampung Krukut, Kampung Seruni. Oh begitu? Anak kameramen dia dalam gua. Gua takut jadi jarang berani lantaran di sini ada calon gua. Yang mana? Beb, pegang deh. Kenapa lu? Suka-suka gua. Bener aja. Rugi dong kan ini. Rugi dong. Rugi aja. Rugi dong itu lo. Tadi makannya di belakang. Oh, belakang. Oh, di belakang. Di belakang. Ya marhaban, ya marhaban Bang, ini ada apa-apaan Bang? Gue berenggan-berenggan di kampung juragan saya Bang. Kalau kemari beri salam dong. Bang, mohon maaf Bang kalau kedatangan saya ame rombongannya Bang Endi kagak ngenakin jadi saudara-saudari tengkinya babe sebelumnya. Bang, sebelumnya saya ucapin dulu Bang, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu baru tandanya orang Islam Bang. Bang, burung dare di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudari di depan? Nih rombongannya Bang Helmi baru pada sampai. Tukang jamu angkinnya kenceng Bang. Oh, kedondong di pinggir Bang. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong Bang, lu bukain pintu. Lu kira gua pembantu, lu main bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana lewat kampung juragan gua Bang, kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat mari kudu permisi Bang. Kudu. Bang, anteng-anteng anak keramat pohon limek di Kalimati. Artinya? Saya datang sama rombongan Bang Helmi dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi jauh-jauh abang beserta rombongan mau diterima dengan senang hati. Wah, Bang Helmi jauh-jauh datang dari Jelambar pengen diterima senang hati. Udah pasti tentunya Bang. Bang, bilangin Bang Helmi makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau Bang Helmi udah datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Waduh Bang Helmi, maksud serta tujuan Bang Helmi datang kemari mau ngapain? Ya mau ngapain, lu mau cuci piring di mari? Mau kagak dikasih tahu, main masuk-masuk aja. Siapa? Kayak anak orang. Nah, main aja lu. Anak orang, anak ada siapa Bang? Bang Helmi tenang aja, masa gemeteran, tenang aja. Cuacanya enak Bang, tenang aja Bang, beneran gua nggak bohong. Bang Helmi datang kemari lantaran nyariin pos siapa? Hah? Nyari Pak Irma, nama bapaknya siapa? Sai Belong. Siapa? Bapak Sai Belong. Waduh, Bang, kalau kata Bang Helmi bilang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Pak Irma yang cakep di dalam, nggak bakalan di Bang Helmi. Tuh dari beduk subuh yang udah ganteng saya bawa kemari. Nah, lantaran siapa? Lantaran Pak Irma. Lantaran Pak Irma. Pak Irma. Ntar dulu Bang, kagak salah Bang Helmi datang kemari, jangan lupa semur tahunya. Kagak salah Bang Helmi datang kemari, tapi sayang tuh Pak Irma udah dia yang punya. Waduh, gimana Bang Helmi? Yang punya. Ya. Kang Delman. Cengang-cengang aja Bang Helmi. Mesti jangan Bang Helmi. Hah? Ajak tanggung jawab, amplopnya tambahin. Lu datang kemari mau ngapain? Buset. Bel, sakit gila lu. Pagi-pagi. Bel, main palang pintu buat matahari itu budaya Betawi, Bel. Emang kayak gimana? Gambarnya bohong-bohongan. Contoh. Lu bawa beneran contoh kayak gua sama temen gue nih. Tuh, Bel. Tangan doang yang bunyi, Bel. Nggak boleh. Tadi itu gimana? Tadi, ntar kayak begini, nggak boleh, nggak boleh Bang, nggak boleh, nggak boleh. Ini main palang pintu. Main palang pintu. Duit beneran apa duit bohongan? Otomatis dibayarnya pakai duit beneran, Bel. Beneran. Udah bayar kan? Bel, gue belum di DP-in, Bel. Lu mau datang kemari? Gue pengen datang kemari. Namanya siapa? Namanya Po Irma. Po Irma di sini ada tiga. Nah, siapa? Kita cuci piring ke Po Irma. Waduh. Warteg sebelah Po Irma. Nah lu. Nah di sini juragan gua, nama orang tuanya tadi siapa? Nama orang tua siapa Bang Elvis? Tolong sebutin lagi. Lah nama. Namanya Bapak Sai Belong, bener-bener tempatnya kagak. Juragan lu kakinya grek-grek. Tenang aja Bang Elvis, tenang, tenang. Wow, Bang Elvi. Ah, siapa? Bapak Sai Belong bener gak di tempat? Tanya. Bener Bang Elmi. Ya udah yuk kita masuk. Main Masuk aja lo. Bel, tiga kali Bel, PA lu. Ngaku banget. Gua nyolokin Gila lu. banget, masuk aja lu. Balik ke klinik mulu, gua perasaan sariawan. Bilangin Bang Ame masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutuk mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Abang kirim apa? Abang masuk belum? Abang turutin persyaratannya. Waduh, kalau pengen dapetin poin mah kudu ada syaratnya. Kudu. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Kalau emang abang pengennya begitu mau coba sebutin apa syaratnya? Bang anak kodok di atas batu bilangin nolak tanggal 1. Bang Helmi mau dipungut nanti mesti bongkar gue punya palang pintu. Waduh, Bang Helmi kudu bongkar palang pintu katanya. Bang, anak monyet nyariin kutub yang nyeneng. Gor, gua pulang nih, Gor, tamparin mulu. Patut nunjuk monyetnya jangan ke gua. Gua pantun yang belum rapi. Patut nunjuk monyetnya jangan ke gua, sialan juga lu. Bang, anak monyet nyariin kutu. Biangnya nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata bongkar palang pintu. Mesin giling bakal Bang Helmi kejek jadi tahu. Nah begitu Patun. Ya kayak gimana ya, Bang? Bang, gua udah lumping dari Tangerang hadepin mate cari menantu. Lantas? Pasang kuping abang terang-terang. Nih hadepin jago sini dulu satu persatu. Waduh, muka cemong main di empang jadi ikan sepat jangan abang matiin. Terus? Ngomong emang gampang cepet abang buktiin. Tahu lu, gua kagak mau tahu. Gua kasih tahu, lu godain cewek aja lu. Lu mau kasih tahu. Mana jagoannya? Takut apa lu? Jangan lu cewek aja, cewek aja. Cewek tahu aja le. Oh gitu. Mana? Kasih tahu palang pintu. Lu pengen tahu namanya palang pintu? Lu pengen tahu yang namanya palang Bang, pintu? lu tahu namanya rawe, lu kudu tahu kali semana. Oh begitu. Kalau nempeng tahu lu gua jawara, gua buka dikit permainan. Musik. Coba aku pengen lihat. Kebiasaan lu. Juragan Bang Helmi enak kok tadi tolak, masa gua kata monyet. Ganti. Apaan? Tapi yang Kayak gimana? yang gitu. Kurang gagu. Ganti. Ganti udah musik. Wow, kuku bedel. Lama musik bentar dibayar gocap gua. Lah, ngomong-ngomong lu. Ya begitu doang. Ada kagak lu? Ya gitu juga buyunya. Coba. Nih sayur kelor enak dimakan apalagi tambah ikan peda. Cakep. Kelor kagak mempan kecuali kalau dikudu janda. Waduh. Kalau Emang doyan dia mah. Kalau ngomong suka bener. Bener ini jalanin loh. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu gor. Mau abang palang dada, mau abang palang peling pintu, palang kereta saya patah-patahin. Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Musrik. Musik. Bolok kawas. Oh udah ganti. Terkena. Ganti. Masih gitu doang. Kalau banyak nonton YouTube nih. Apaan? Palang pintu bentar. Kalau pintu kan bisa ya, disawer, alhamdulillah. Alhamdulillah ada merah. Lah, Ada tambahin lagi. Alhamdulillah. Kalau lagi tambahin lagi. Mana? Maju. 3 hari gua kata dulu minggir. Gua kagak nantinya gua minggir. Minggir lu. Kagak ada gua minggir. Jangan halangin Bang Helmi buat duduk persalinan. Lu mikir Bang Helmi mau. Pelaminan maksud gua Rian. Kita gua kelibet. Lah nih hari gua yang ngalang-ngalangin. Lantas nyari lo mau yang ngapain? Gua yang ngalang-ngalangin. Mau pantun jadi bekalai jadi. Lah jadi. Ayo ke kamar juga jadi. Lah, cuma urusan dia. Ah. Mau ngikut aja lu. Bang, rambut panjang jangan dikecek bang. Ambil pita dalam laci. Ini ngatu Bang Helmi lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Waduh, tahu Bang Helmi. Jangan ya. Waduh, enak amat dia ngomong begitu. Nonton enong di Sawangan. Lobang lindung biar Bang Helmi yang pancingin. Artinya? Lu kalau ngomong jangan sembarangan. Ntar lubang hidung lu gua kencingin. Ayo lu. Ayo. Bang, golok-golok tajam efek IDSS yang di Gerinda. Ngomong depan gua aja kebanyakan kejam, blok-blok bini lo jadi janda. Apaan? Bini lo jadi janda. Apaan Yan? Hah? Apaan? Sini lu ngomong deketan. Bini gua jadi janda. Jadi kenapa gua sih? Bini gua empok lu. Bini lu. Jangan begitu, baik, baik, baik. Jangan orang gila nih, Pak. Ya jangan gitu ya, mau aku jadi yatim mau lu. Jangan ngomong-ngomong. Parah emang nih mah nih. Lah, udah. Apaan? Ah, udah lah, malu gua sialan. Tantaran buat beli susu nih. Main lagi. Belum, ntar. Bang, ntar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus? Jauh gua tembak, dekat gua potong. Nih hari Bang Helmi geletak. Loh, rombongan Bang Helmi yang pada gotong. Buset, serem juga lu. Oh, gua serem. Bang, tadi juragan gua bisik-bisik ke saya, Bang. Apaan? Yang saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem, mendingan kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi ya lo adik ipar gue, jangan begitu. Ayo Bang Emi kita masuk. Ih, Waduh, bohongin gue lo. Jangan katanya lu empok gue sendiri gue bohongin. jangan kamu bohongin. Parah nih. Ayo musik, men. Ayo. Yuk. Buka. Dah, jangan banyak-banyak, capek duluan gua. Bas. Hei. Hap. Lagi, biar ada yang lemparin 50 ribuan. Oh tenang. Oh juragan lagi ngerok kantong Oh, loh. mau nyawer? Oh tenang, mau nyawer. Nyawer. Ada handphonenya bunyi yang menelpon, handphone. Nggak, Bang Helmi tenang aja dong. Bang Helmi tenang aja. Kenapa gatel? Tuh Bang Helmi tuh. Ayo, Ayo. Tenang sini. Awas, awas. Hei, betul. Hei, hei, betul. Lo pagi-pagi nyampe nyariin sarapan jengkol. Enak lu juga ke pagi lo. Bang Helmi nyari ngejak. Nyari kamar jangan. Ngalang-ngalangin Nggak apa-apa. Ngalang-ngalangin kita. Ada jerawat PA. Mak, masih jauh nih, Mak. Ada yang ngomong nih, Mak. Sini lu. Mati. Papa, lu rese. Sampean di gocap. Kaki pinjam. Buka juan sini. Lah, ayo. Sana kan gua. Yo, yo. Mas, gope lu kasih ke gua. Parah pegang nih. Buka juan sini. Ayo. Bas. Bah. Bes. Eh, siapa yang bayar? Bapak lu lawan. Kemarin sih lu. Itu tajemin. Terserah gue. Ah, beneran. Iya. Bah. Tajem tuh bebek. Majuan sini. Ayo. Tolong Bang Helmi garis terus lu. Waduh, diketekin. Nah, ada nyawer tuh. Mak, kalau kedumpetin. Ini ada. Wah, berdiri. Lah, coba ambil. Cundul, Bang. Cundul. Tenang, Bang. Cundul. Iya. Boloknya diketekin. Cundul. Cundul. Iya. Ya. Ya, gila. Bong. Apaan? Dari par kurang ajar. Masa rata-rata gua pengen digoreng. Ayo balik lagi. Mana ya jagonya? Lah gua masih ada gua, Bang. Ngapa lu? Bang. Asal Abang tahu dulu rawa tempatnya angker. Sekarang jadi tempat pemancingan. Iya. Bang, kalau bawa jawaran ke jangan kayak orang cacingan. Cacingan. Bang, emang benar dulunya rawa sekarang tempatnya angker. Iya. Bang, pemain pasir. Oh iya. Biar kata gua badan gua kurus kayak cacingan tapi cewek sih yang naksir. Waduh, yang mana? Cewek yang mana? Enggak mau dong. Mau. Mau. Mau nimpa. Ya mau nyambit. Eh di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang matiin. Maksud lu? Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat ngebuktiin. Bang, buset tuh Bang, lu mau dibuktiin lu ngapain? Gua mau minum, stop. Yalah, minum doang, bentaran. Bang, kampung Kerukut, kampung Seruni. Oh begitu? Anak kameramen dia dalam gua. Gua takut jadi jarang berani lantaran di sini ada calon gua. Yang mana? Waduh. Kenapa lu? Suka-suka gua. Eh bener aja, rugi dong kali ini. Rugi dong. Rugi aja. Rugi dapat itu lo. Tadi makan di belakang. Oh, belakang. Oh, di belakang. Di belakang. Oh, siap. Pasang kebo-keboan lu. Kuda. Emang apa lu gua mau tanya sama lu kebo kaki berapa? 4. Kuda 4. Sama 4. Ber. Ayo banyak. Bisa dicolong. Waduh. Copot ikan gue. Wah, rugi dong. Rugi dong. Epeng mah itu. Lu nabok jangan kuping gue. Oh, jadi tempelin aja, Bang. Ya iyalah nggak kayak gitu caranya. Latihan tempelin aja. Nih, gue tempelin. begitu. Iya, Bel, bukan gue. Ya bajunya sama. Baju sama, badannya beda. Het, set, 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 set. Mata. Ini beneran, Mau dicolok matanya. Ya. Apaan, bukan gue no dia. Gue mulu lu. Sakti. Balik. Dibayar cepean somplak enak aja. Nah, lo. Dari mana? Dari sini, samping. Samping. Oh iya. Gue udah ambil. Udah. Mana jago-jagonya lagi? Woi, Bang. Ini lu pulang, Bang. Bang. Apaan lu, Bang? Galak Kang Delman. Tahu lu. Gulali gula Jawa mie tek-tek ayam penyet ego gelimbuk ketawa ngeliat muka lu kecetek monyet. Iya. Bang paling enak kecetek. Iya. Kita pakai dong. Oh, begitu. Dan katanya muka gua kecetek monyet. Tapi perempuan sini, Bang. Minta gendong. Lu ada gendong. Aduh. Jawara gagu kayak lu gak ada yang mau. Jawara diem gitu. Trang tang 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 tring ting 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 tung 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 tung. Badan lu kayak ketang, muka lu kayak cacing, muka lu kayak belatung. Lebar. Ikutin gue. Apa? Ayo ikutin. Uwe. Anak Cikiber. Anak Cikiber. Nih muka gue, Bang. Nih muka gue. Jember lu. Ayo banyak. Mana lo? Waduh. Biasanya lebaran banyak ambil. Ambil. Satu. Malu gitu. Mana lo? Itu golok tali pandangan ikan bawal di pasar Kuitang. Itu golok daripada buat pajangan mending jul. Lu daripada hutan. Ya. Lu Bang, lu kenalin golok gua malam Roji? Ya. Malam Jumat gua bawa ngaji. Goblok ngaji bawa golok. Enggak boleh. Gua ngaji bawa Al-Qur'an. Oh, bawa golok. Di mana-mana baik yang nguji, Bang. Kali baca tinggal gitu. Di siapa? Di sini. Ujuk dah. Ayo. Gua masih penasaran gua. Ayo kita kerokin, Bang. Bener nih. Kerokin. Oh. Pikir masuk. Minggir. Gua kesal nih. Ah. Ya. Iya, gue dia lagi, Bel. Jangan minggir, balik gue. Jawara lata. Gua tabuk gue. Jawara lata. Hei! Hei! Itu mau bunuh diri, Cing. Hah? Dibayar juga gedean dia. Gimana, Bang? Gimana? Apa emang ambil ngorok-ngorok mau dibawa? Bang, gimana bang? Main masuk aja lu. Apa lagi bang? Tadi babe gua bisik-bisik ke saya bang. Jerawat pakai baju hitam pulang mampir ke Pondok Ranji. Gua kagak pengen ngeliat tuh Bang Helmi coba bisa berantem. Gua pengen denger bang dia bisa ngaji. Waduh, tenang aja bang, yang namanya anak dilambar soal dunia sama akhiratnya udah pasti bisa bang. Asal abang tahu nih Bang Helmi, abang tahu nih, ya seminggu dia dalam masjid. Oh, dia ngaji. Di kunci merbot. Waduh. Paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Jangan kata coba lagu sini, ngaji semalaman suntuk Bang Helmi jawabannya. Coba. Nih, biar usah tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya السلام عليكم يا آباء الكرام، إن جميل بمدينة العروس فاجدلوا بالترهيب والسرور رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا ليل ليل يا ليل ليل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana bang, soal dunia udah dibuktiin, soal akhiratnya juga udah abang sama-sama dengerin. Bagaimana bang, apa Bang Helmi sama rombongannya udah boleh masuk nih bang? Bang cukup dah bang, cukup bang. Saya cuma bisa bilang bang, ubur-ubur dari Cinangka ikan mujar di dalam kolam, palang pintu udah gugur dan kebuka. Saya persilakan rombongannya masuk ke dalam bang. Alhamdulillah kalau itu bang, saya ngelakuin rombongannya Bang Helmi. Ayo ucapin dulu bang buat bapak Ahmed, tuan rumah semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban ya marhaban. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.